Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ha'u Donasiano Magalhães iha munisípiu Covalima atu entrevista ho komandante munisípiu Covalima relasiona sira-nia atividade servisu iha fronteira no iha munisípiu rasik. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kle'an liután, tuirmai ita akompaña hamutuk. Komandante, bele esplika uitoan oinsá atividade servisu Komandu Munisípiu de Covalima nian durante fulan ida ne'e laran? Sin, atividade PNTL, Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Covalima, durante fulan ida ne'e, hanesan ita hotu hatene ne'e, ita-boot sira hatene katak situasaun Estadu Timor-Leste agora daudaun iha ne'ebé, iha ámbitu pandemia COVID-19 ne'e. Tantu atividade sira ne'ebé mak ita hala'o kontinua nafatin operasionaliza atividade sira iha terrenu, hanesan sosializasaun, sensibilizasaun ba iha moras COVID-19 nian, liuliu fó seguransa másimu ba ekipa médiku sira, ekipa task force médiku ne'ebé mak forma ona iha nivel munisípiu, tantu ba to'o baze. Hodi nune'e kontinua sensibiliza, sosializa ba komunidade sira hotu-hotu para bele kontribui ba iha Estadu, liuliu atu partisipa iha vasinasaun. Portantu, iha Covalima, ita Timor laran tomak ita sei iha hela situasaun estadu de emerjénsia. Portantu, iha Covalima, atividade sira hanesan Komandu PNTL Covalima ne'e la'o normál, ita kontinua nafatin. Asin ke ita implementa planu asaun munisipál ne'ebé maka akomoda iha PAM, tuir matadalan sira iha PAM. I liuliu agora daudaun ita fokus liu ba seguransa iha liña fronteira. Durante hala'o servisu iha liña fronteira ne'e, iha komunidade hira mak tama sai koko atu ultrapasa nafatin ba fronteira ne'e? Ita-boot sira hanesan akompaña ne'e. Iha atividade fulan kotuk liubá ita konsege ita kaptura mós sidadaun balu ne'ebé maka tenta ultrapasa liña fronteira ne'e ilegalmente. Hanesan sira halo atividade tranzasaun, hanesan fa'an tabaku seek, no mós lori sasán sira ne'ebé maka kontrabandu ne'e. Foin lalais iha fim de semana ita kaptura na'in lima ne'ebé maka agora daudaun submete ona ba iha Ministériu Públiku. Ya. I tantu kazu sira seluk mak hanesan insidente foin lalais akontese iha Fatumea. Tantu ita-nia sidadaun timoroan sira ne'ebé mak hela iha Fatumea, sira tenta hakat liu ba sorin, ba na'ok animál sira parte Indonézia ne'e, depois lori tama mai, ita konsege kaptura na'in ida, i na'in haat sira seluk ita submete ona ba iha Ministériu Públiku, tribunál, para bainhira kuandu hetan mandadu de kapturasaun, polísia kontinua fila fali hala'o atividade. Atividade sira seluk mak hanesan polísia kontinua nafatin intensifika operasaun iha terrenu, liuhusi atividade checkpoint, halo pasa revista, patrullamentu, la'o ain tantu ho be transporte motorizada, kareta, liuliu junta ho forsa destakadu hotu iha área jurídika ne'e mai, ita kontinua nafatin sensibiliza situasaun ba komunidade sira. Oinsá para sira hotu-hotu tenke dixiplina, labele hala'o atividade ilegál, labele hakat liu liña fronteira ilegalmente tanba ita iha hela pandemia COVID-19, liuliu mundu agora enfrenta ameasa ida, variante Delta ne'e. Tanba ne'e moras ida-ne'e perigozu. Entaun, ekipa Task Force COVID-19 ne'ebé maka estabelese tiha ona dezde estadu de emerjénsia primeiru mai to'o estadu de emerjénsia dala 16, kontinua nafatin sosializa, sensibiliza ba komunidade sira para bele tuur hakmatek iha ida-idak nia fatin, labele tantu halibur malu, tantu labele mós la'o hakat liu liña fronteira bá-mai, hodi nune'e bele lori fila fali moras ne'e mai iha Timor-Leste, liuliu iha munisípiu ne'e, Covalima ne'e. Sin, hanesan komunidade sira-ne'e, sira la loron nafatin ultrapasa ba iha fronteira. Iha ka lae antes ne'e avizu ona kona-ba sira labele tama sasán, tama sira, maibé ba fronteira, maibé sira bá nafatin. Iha ka lae? Atividade sira komandu nian, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona. Iha planu asaun munisípiu, PAM ne'e, ita haree liu ba iha visibility involvement professional, hanesan profisionál, envolvimentu profisionál kona-ba vizibilidade nian. Entaun atividade sira Komandu PNTL munisípiu Covalima, ita hala'o sosializasaun, diálogu iha liña fronteira. Iha liña fronteira, liuliu iha parte postu UPF nian, iha WC ne'ebá. Tantu ita envolve mós entidade sira, entidade oioin, hanesan prokuradór munisípiu, padre pároku, veteranu sira, administradór munisípiu. Ita hala'o diálogu hodi kontinua sensibiliza, esplika ba ita-nia komunidade sira ne'ebé maka hela iha liña fronteira, para nune'e sira tenke kumpre ou komprende kona-ba situasaun sira-ne'e. Entaun, husi altas entidades sira, husi entidade oioin hanesan ohin ha'u temi, ba, ida de'it halo aprezentasaun, esplika ba komunidade sira para sira bele kumpre ne'e, kumpre lei, kumpre mós devér obrigasaun sira-nia hanesan ema sidadaun timoroan. I klaru ke la'ós loroloron ne'e, la'ós hanesan baibain ema dehan katak, oh, fronteira ne'e loroloron ema tama sai la iha. Ne'e de vez em quando mak sira hanesan. Ne'ebé dala ruma fulan ida dala ida, dala ruma fulan rua dala ida. La'ós hanesan baibain dehan katak, husi informasaun balu sirkula dehan katak loroloron hela de'it ema tama, ne'e la iha. Tanba ita iha ne'e, ita iha forsa Estadu nian ne'ebé maka, forsa rua ne'ebé maka servisu iha liña fronteira ne'ebá. Tantu Polísia Nasionál Timor-Leste ho ita-nia forsa FALINTIL-FDTL. Ne'e, iha mós unidade espesiál sira ne'ebé maka destakadu hanesan COE ho BOP i UPF, iha mós unidade marítima ne'e. Entaun, ita-nia servisu ne'e, ita kombina ho sira hotu ne'e. Ita be ne'e kombina ho sira hotu. Para nune'e, normalmente komandu iha área jurídiku ne'e mai, komandu sempre halo avaliasaun, no mós planu operasaun integrál, ita sempre halo atividade sira hanesan liuhusi roadblock ka checkpoint, halo pasa revista ba ema, dokumentu, tantu ba sasán, i mós ba transporte sira ne'ebé mak sirkula, tama sai, tama sai iha liña fronteira. Tantu neste momentu, ita-nia Konsellu Ministru deside tiha ona katak liña fronteira iha Motamasin ne'e taka temporariamente, enserra temporariamente ne'e. Tanba ne'e atividade sira kona-ba pasajen sai no tama ne'e, agora daudaun ne'e para hela. Tantu ita iha tipu seguransa oin tolu, forsa afastada, próxima ho imediata. Tantu ita-nia Komandu F-FDTL ho UPF, ne'ebé mak servisu iha parte afastada, sira halo seguransa iha liña estrada ne'e, iha liña fronteira. Entaun, ita mós iha eskuadra, komandu eskuadra ne'e, ne'e eskuadra hitu, por ezemplu, hanesan Fatumea, Tilomar, Fatululik, Maukatak, Fohorem, Zumalai, no mós Suaibila. Ya. Tantu postu administrativu ka eskuadra sira ne'ebé maka besik liu ba liña fronteira entre Indonézia ho Timor-Leste, maka hanesan Fatumea, Fatululik, Maukatak, ho Tilomar. Tantu iha eskuadra, kestaun servisu operasaun la'o ne'e namanas hela. Tantu hahú kedas husi estadu emerjénsia ba faze dala uluk liu, mai to'o agora. Ne'ebé tantu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Komandu PNTL Munisípiu Covalima, ita alerta nafatin, servisu to'o agora, kontinua nafatin sosializa, tanba ita la hatene moras COVID-19 ne'e bainhira mak sai husi mundu ne'e. Tanba ne'e, polísia kontinua nafatin hala'o ninia misaun, tuir Konstituisaun RDTL, hodi garante seguransa ba kualkér atividade ne'ebé maka hala'o iha munisípiu ne'e mai. Liuliu ita kontinua nafatin halo sosializasaun, diálogu ba iha komunidade sira ne'ebé maka hela iha be liña fronteira, para nune'e sira evita, prevene labele hakat tama sai iha liña fronteira, hodi nune'e bele lori fali moras mai iha komunidade. Sin, komandante. Hanesan iha joven barak ne'ebé koko atu ultrapasa nafatin ba Indonézia atu sa'e síviku. I hato'o ne'e mensajen ba joven sira-ne'e para atu mantein sira nafatin ne'e labele ba ultrapasa ba Indonézia atu sa'e síviku para lori fali moras mai komunidade. Loos, ita kontinua nafatin sosializa, hanesan ohin be ha'u temi. Atividade sira diálogu sira-ne'e ita akumula hotu kedas ne'e. komunidade hotu, joven sira, inklui joven sira ne'ebé maka kontinua nafatin tenta liuhusi dalan lahon nian, para ba Indonézia hodi sa'e asuntu ne'e. Tantu foin lalais iha semana kotuk ita-nia patrullamentu fronteira, ho ita-nia forsa F-FDTL, forsa ne'ebé destakadu iha liña fronteira, ho komandu eskuadra sira kaptura tan sidadaun na'in hitu. Além ne'e, iha semana rua liubá, ita hetan mós deportasaun husi parte maluk sira TNI no mós Polri, sira deporta tan ita-nia joven na'in 14, ne'ebé maka ba iha parte Indonézia ne'e ba sa'e asuntu. Tantu prosesu ne'e iha hotu ona tribunál ne'e. Entaun, ita kontinua nafatin hasa'e volume de operasaun, fortifika nafatin iha liña de fronteira, iha fatin sira ne'ebé mak ita deteta ne'e, ita koloka ita-nia forsa sira ba, husi kedan OPS sira kontinua nafatin sosializa, i mós servisu hamutuk ho autoridade nia lokál, xefe suku, xefe aldeia sira, para identifika sira-nia membru família ka, komunidade ou liuliu joven sira sé-sé, sé-sé mak sai ba li'ur. Tantu ida-ne'e mak ita halo, tantu liuhusi mós operasaun check ne'e, checkpoint sira, pasa revista, tantu kalan no mós nia loron. Ida-ne'e ita kontinua halo. I hanesan autoridade seguransa, kontinua nafatin apela ba joven sira. Kuda iha imi-nia fuan laran espíritu nasionalizmu ne'e, patriotizmu. Tenke iha sentimentu de pertensa katak rai ne'e ita-nian. Ita hakarak atu nasaun ne'e independente i iha joven sira-nia liman. Ne'ebé kestaun seguransa ne'e la'ós dehan iha autoridade seguransa, iha forsa polísia de'it, maibé hanesan sidadaun timoroan, ita hotu-hotu iha devér obrigasaun ne'e para tau matan ba ita-nia nasaun. Tantu husu nafatin kontribuisaun husi komunidade hotu-hotu, espesialmente alin joven sira, para sira tuur hakmatek iha ida-idak nia fatin, liuliu hanesan preokupa ba servisu sira ne'ebé maka bele fó vantajen ba futuru ne'e. Hodi nune'e bele evita labele fali transmite moras, ou labele fali lori moras sira ne'ebé maka agora daudaun nasaun viziñu. Kona ita hotu hatene katak ita-nia maluk nasaun viziñu Indonézia, kona moras ida variante Delta ne'e, ema mate barak. Tanba ne'e, avizu nafatin ba joven sira para tuur ba hakmatek, dixiplina nafatin, kumpre ba avizu sira-ne'e, kumpre rona ba entidade sira, rona ba ita-nia autoridade sira, ne'ebé maka sempre fó hela liafuan, sempre ko'alia ba sira, sira tuur hakmatek, i sira tenke hadomi sira-nia futuru. Tanba ne'e, labele sai tama, sai tama iha liña fronteira, hodi nune'e bele lori fali moras ne'e mai, bele hamosu dezastre boot ba ita-nia nasaun, espesialmente iha ita-nia munisípiu Covalima. Tanba ne'e, hanesan autoridade seguransa apela ba joven sira para bele tuur ba hakmatek ne'e. Tuur ba hakmatek, tanba daudaun ne'e ita halo hela operasaun iha be terrenu. Ne'ebé husu para ida-idak tuur iha nia fatin, i labele tama sai, tama sai iha liña fronteira ilegalmente. Tantu kuandu iha atividade ruma, sei tenke liuhusi entrada legál, portaun legál, ne'e, tuir lei ne'ebé maka estabelese tiha ona. Tanba ne'e, husi hanesan autoridade seguransa, ita sei rigór liután iha liña fronteira ne'e mai. Tantu sé de'it maka viola regra ne'e liuliu iha ámbitu COVID-19, ida-ne'e perigozu tebetebes, ne'e. Tanba ita hotu hatene katak moras ida ou inimigu ida ita bolu naran inimigu ita la haree ne'e, invizivel ne'e, alvu ba sé de'it. Entaun husu sidadaun ida-idak liuliu joven sira tenke hadomi sira-nia an, hadomi sira-nia família, hadomi sira-nia nasaun. Liuhusi sira-nia devér obrigasaun sira tuur hakmatek ne'e, labele sai tama, sai tama. Karik sira la koopera, oinsá atuasaun PNTL? Klaru ke sé de'it ne'e, sé de'it maka viola lei, tantu la kumpre ba desizaun Estadu nian, la kumpre ba regra orden Estadu nian, klaru katak sidadaun hotu-hotu iha lei nia okos. Sé mak halo krime, sé mak viola lei, ninia konsekuénsia sempre iha, ne'e. Tanba ne'e mak hakarak hato'o ba públiku katak operasaun ita kontinua hala'o, kapturasaun ita kontinua halo, i kazu sira-ne'e, balu ita aplika 72 i balu ita aprezenta ba iha tribunál para hein desizaun nia última. Tanba agora daudaun ita-nia Estadu, ita-nia nasaun iha hela situasaun estadu de emerjénsia. Tantu ba sé de'it indivíduu ka grupu sé de'it mak viola lei, tantu iha ne'ebá ita indika kedan sira ba iha hanesan kona-ba komportamentu sira-ne'e, bele halai ba iha krime dezobediénsia. Entaun, sei kuandu autoridade seguransa ita kaptura, sei submete ba prosesu lei ne'ebé maka eziste iha ita-nia nasaun. Sin, komandante, hanesan ne'e. Iha munisípiu Covalima rasik, ema ne'ebé ultrapasa ne'e la'ós ema Covalima oan, ema mai husi fali munisípiu seluk. I deskonfia katak ema balu sai fali mata-dalan ba sira atu ultrapasa fali, ne'e loos ka lae, komandante? Loos. Ne'e, kazu sira hanesan ne'e akontese. Ne'e akontese. Ne'ebé iha atividade sira be ita hala'o liubá fulan hirak liubá, fulan kotuk, operasaun sira ita halo. Ita kaer grupu oin, ne'ebé ema la'ós husi Covalima de'it. Balu mai husi munisípiu seluk, ne'e? Munisípiu seluk. Por ezemplu, hanesan foin lalais, na'in 14 ne'ebé ita kaer iha fronteira, ne'e kuaze maioria husi Ermera. Ermera. Sira na'in 14. Tantu balu mós mai husi Viqueque, balu mai husi Baucau, balu mai husi Same. Entaun, kuandu ita kaptura, ita sei aprezenta ba iha Ministériu Públiku, sei julga, depois balu ita aprezenta husi autoridade nia seguransa, ita refere kedas ba iha sira-nia munisípiu para bele julga ba. Ne'ebé ida-ne'e mak durante ne'e akontese ne'e. Maibé iha Covalima ha'u hakarak hatete katak sira ne'ebé ita kaptura foin lalais na'in lima ne'e, ne'e ema mesak Covalima oan, husi be Suai nian. Ya. Iha fulan ne'e nia laran. Ida fulan ne'e nia laran. Fulan sira na'in lima ne'ebé mak ita-nia polísia patrullamentu sira kaer iha fronteira, sira halo hela atividade tranzasaun ilegál kona-ba tabaku xeek. Entaun, komandante, bele rezumu jerál, totál ema ne'ebé mak ultrapasa ba Indonézia ne'e, iha dadus komandante sira-nian hamutuk hira? Ha'u seidauk fó númeru ezatu ba ita-boot, ne'e. I depois ha'u, kuandu konklui hotu ona, ha'u bele pasa fali informasaun ba ita-boot sira-nian, ya. Kona-ba ezatu tanba saida maka ami halo durante ne'e, foin lalais, ita kaptura na'in lima. Na'in lima ne'ebé maka ninia prosesu iha hotu ona tribunál. I ida tan fali foin lalais, kazu insidente ida akontese iha Fatumea, ita-nia sidadaun husi Covalima liuliu Fatumea nian, na'in lima ultrapasa ba sorin, ba iha área NTT nian, Indonézia nian, komete iha atividade burla, na'ok ema nia animál ne'e, suspeitu na'in lima ne'e, entre na'in lima, ida mak ita kaer tiha ona. Agora, ita aplika tiha ona 72 horas, i ninia prosesu ba ona iha tribunál. Restu na'in haat ne'e, polísia kontinua hein mandadu de kapturasaun husi tribunál, kuandu sai ne'e ita sei buka tuir para halo kapturasaun i depois submete ba prosesu, ya. Sin, kazu ne'ebé rejistu aas liu iha Covalima ne'e kazu saida? Kazu ne'ebé maka rejistu aas ne'e, hanesan ohin be ha'u hatete, foin lalais akontese ne'e, kazu atividade tranzasaun ilegál. No mós ultrapasa liña fronteira kona-ba kazu be burla. Ya, kazu na'ok ninia, na'ok malu ninia animál. Ya, na'ok malu animál. Mas, komu atividade diálogu ita halo kontinua, entaun, fulan ida-ne'e foin mak akontese kazu rua ne'e. Ida Fatumea, ida maka sira halo tranzasaun ilegál iha be parte Tilomar nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak deklarasaun badak husi Komandante Munisípiu Covalima, Superintendente António de Sá, relasiona ho sira-nia servisu no sira-nia atividade iha fronteira Timor-Leste nian. Maluk sira, komandante mós husu ba joven sira ne'ebé mak kontinua ultrapasa ba Indonézia hodi bá sasíntu atu hakmatek iha fatin atu nune'e sira bele kontrolu di'ak fronteira Timor-Leste. Husi munisípiu Covalima, ha'u Donaciano Magalhães, hato'o reportajen.